Buzdolabına zarar verebilecek 6 alışkanlık. Çoğu insan buzdolabını rutin olarak temizlese de bunun buzdolabının düzgün çalışmasını sağlamak için yeterli olduğunu düşünür. Ancak buzdolabına zarar verebilecek birçok alışkanlık vardır. Buzdolapları düzgün çalışmasını sağlamak için hızlı bir temizlikten daha fazlasına ihtiyaç duyan karmaşık cihazlardır. Aslında farkında olmadan da yaptığınız bazı şeyler cihazınıza zarar verebilir. Ama korkmanıza gerek yok. Çünkü ne aradığınızı biliyorsanız bu alışkanlıkları düzeltmek kolaydır. İşte buzdolabınıza zarar verebilecek 6 alışkanlık. 1. Fazla stoklama ya da eksik stoklama yapmak. Uzun süredir pazara gitmediyseniz, muhtemelen çeşitli meyve, sebze ve diğer yiyecek içecek ürünleriyle dolu bir buzdolabınız vardır. Bu, çoğu insanın düzenli olarak yaptığı yaygın bir davranıştır. Ancak bunu yapmak aslında buzdolabınızın zarar görmesine neden olabilir. Buzdolabınızı aşırı doldurmak, hava sirkülasyonunu zorlaştırarak buzdolabına zarar verebilir. Bu durum, dolabınızın iç sıcaklığını düzenleme ve ürünlerinizi soğuk tutma yeteneğini zayıflatabilir. Yine aynı şekilde buzdolabınızı gereğinden az doldurmak da hasara yol açabilir. Çünkü buzdolabınızda soğuk yiyeceklerin olması, iç sıcaklığın düşük kalmasına yardımcı olur. İçeride daha az ürün olması, buzdolabınızı soğuk tutmaya yardımcı olan ve buzdolabınızın doğru sıcaklığı korumak için daha fazla çalışmasına neden olan daha az yiyecek olduğu anlamına gelir. 2. Artıkları yanlış şekilde saklamak. Aslında bu da hepimizin yaptığı bir hatadır. Yemek artığı olduğu zaman onu atmak yerine saklama kabına koyarız. Artıkları saklamak, kasıtsız olsa bile buzdolabınıza potansiyel olarak zarar vermesi size de şaşırtıcı gelebilir. Ancak bunu doğru şekilde yapmamak buzdolabının zarar görmesine neden olabilir. Bunun olmasını önlemenin en önemli yolu, sakladığınız yiyeceğin sıcaklığına dikkat etmektir. Artıkları buzdolabına koymadan önce en azından oda sıcaklığına ulaşmalarına izin vermelisiniz. Çünkü buzdolabına konulan sıcak bir yiyecek, dolabın iç sıcaklığını artırır. Bu da buzdolabınızın daha fazla çalışmasına neden olur. Aynı zamanda iç sıcaklığın artması, içindeki diğer besinlerin tazeliğini de etkileyebilir. 3. Bobinleri temizlemeyi unutmak. Kondenser serpantinleri yılda en az bir kez düzenli olarak temizlenirse birçok onarımdan kaçınılabilir. Bu bakımı yapmamanız durumunda buzdolabınızın etrafına dolan toz ve döküntülerle karşılaşabilirsiniz. Böyle bir durumda da bobinlerin artık ısıyı dağıtmada verimli olmadığını anlamalısınız. Aslında bu çok önemli bir sorundur. Çünkü kompresörün üniteyi soğutmak için daha fazla çalışmasına neden olabilir. Bu durum sadece buzdolabınızın bileşenleri üzerinde daha fazla baskı oluşturmakla kalmaz, aynı zamanda elektrik faturanızın da artmasına neden olabilir. 4. Buzdolabının kapısını çok uzun süre açık bırakmak. Bunun zaten farkında olabilirsiniz. Ancak buzdolabının zarar görmesine neden olan en yaygın kötü alışkanlıklardan biri kapıyı açık bırakmaktır. Belki siz de buzdolabından bir şeyler alıp kapısını biraz sonra kapatırım deyip kapatmayı unuttuğunuz zamanlar olmuştur. Ancak tam bu sırada buzdolabının içinde muhafaza edilen bütün soğuk hava dışarı çıkar. Bu durum küçük bir şey gibi görünebilir, fakat soğuk havanın dışarı çıkmasına izin vermek, cihazınızın iç sıcaklığını artırabilir ve sistemin kendini tekrar soğutmak için daha fazla çalışmasına neden olabilir. Bu da kompresörün daha fazla basınç altında olmasının bir sonucu olarak aşırı ısınmasına neden olur. Aslında bu alışkanlık, düzeltilmesi gayet kolay bir alışkanlıktır. Birkaç saniye içinde buzdolabına dönüp kapıyı kapatmaya niyetlenseniz bile, birçok şey kolayca dikkatimizi dağıtabilir ve o kapı düşündüğümüzden daha uzun süre açık kalabilir. 5. Buzdolabını duvara çok yakın yerleştirmek. Buzdolabının hasar görmesinin önlenmesi için etrafında uygun miktarda hava akışı olması şarttır. Zayıf hava akışı, buzdolabınızın ısıyı uzaklaştırma yeteneğini azaltır. Bu da sonuç olarak düzgün bir şekilde soğutma yapmasına engel olur. Ayrıca bu sorun, sistem üzerinde daha fazla baskıya ve bileşenlerin daha hızlı bozulmasına da neden olabilir. Buzdolabınızı dar bir kabinin içine yerleştirmenin, özellikle de kabinli kurulum için tasarlanmamışsa, zayıf bir hava akışına neden olabileceğini de unutmamak gerekir. 6. Drenaj deliğinin kontrol edilmemesi. Buzdolaplarının
Az miktarda yoğuşma ile başa çıkmak için yapıldığını düşünmekte haklısınız. Ancak bunu yaparken arkasındaki bir drenaj deliğinden yararlandığını unutmamalısınız. Çünkü drenaj deliğinin unutulması, buzdolabının arkasında su ve buz birikintisine neden olur ve bunun sonucunda da buzdolabınız hasar görebilir, performansında düşüş gözlemlenebilir. Size bu konuda tavsiyemiz, tahliye deliğini tıkanıklara karşı düzenli olarak kontrol etmenizdir. Bu sorun genelde kirada kalanlar arasında yaygındır. Ancak sıklıkla yapılan bakım kontrolleri ve temizlik bu sorunu ortadan kaldırabilir. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur ve buzdolabınızın verimini artırmayı başarabilmişizdir. Eğer bu videoların devamını görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.